Nos parabéns também para a Aninha Gomes, que acaba de ter seu primeiro filho. A Aninha Gomes, apesar de alguns deficiência física, mas é pensado que ultrapassa tudo barreira. Seu filho macho nasce já algumas semanas atrás, saudável. E já a Aninha já está com mal afeto para Cabo Verde. Ele está solicita apoio de pessoas de bem para ajudar com despesa também para Cabo Verde, ele com o seu filho. Pode contactar a Aninha diretamente através de Facebook, Aninha Gomes, ou também pode contactar para o número que está passa na boa ecrã, pode falar com Maria, que está, fica responsável de recolher qualquer apoio para a Aninha. Ainda um grupo de amigos está, organiza um convívio, tudo a favor da Aninha. Dia 5 de janeiro, na Monte Cara Restaurante, na 532 Lonsdale Avenue, na Pawtucket, a partir de 6 horas da tarde. A Aninha te conta com o apoio. Mais um vez, parabéns para a Aninha Gomes e muita saúde para o filho. Parabéns à família. E de tudo alguém que tem oportunidade, possibilidade de apoio, não só minha, baby, que tem um condições diferentes de vida. Pois ainda acabei para trabalho, nunca sabe, ainda acabei mas sei, para chuva, cachorro, tudo coisa sai diferente. Ainda pedi tudo quem que tá pode apoia, nem sei com pouco, mas não está de braços abertos para não receber. Deus está falando, como que tá que tá ajudando. Se nunca tenta como, nunca tá sai para morrer que tá ajudando. Nem tem que tomar que ajudar. Já nasceu Jesus.